Gymru yn ymarfer i'r gêm yfory. Ania, sut yw ti'n meddwl fydd y bechgyn yn chwarae yfory? Diolch, Megan. Ydw i'n meddwl bod y bechgyn yn barod i'r gêm yfory, gyda sgiliau gwych yn mynd efo nhw. Ond dwi yn meddwl bod yfory'n mynd i fod yn gêm anodd. Be ti'n meddwl, Katie? Wel, rydw i'n meddwl bod nhw yn mynd i fod yn ddam sgorio, fel welson ei yn y fideo, ond rydw i ddim yn sicr bod nhw'n mynd i ennill eto. Bydd hon yn gêm ddiddorol iawn i gwylio. Wel, rydw i'n meddwl bod y gêm yma yn mynd i fod yn gêm tyff i'r bechgyn, ond bydd hi'n gêm dda, wrth bynnag. Gwelch chi ar ôl reg hwyl! Hwyl! Hwyl!